Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A owru oso pe fosi a Amerikan ambassade ben de e seti kon, no ya so, so meki edemoni kantoro kan hari go na ini. A proyekti disi na wan pisi fu wan proyekti di den e kari Fiscal Strengthening to Support Economic Growth Program di IDB knapu na en baka. Ofi ofi den bigin nanga a seti kon baka fu a oso disi na tapu 10 yuni di didon now baka. A ministeria fu Gosonta fersi langa wrokosani gi orga di e yepi mofinawan nanga trawan di no abi en makriki na ini wi libi makandra. Den wrokosani disi na fu marki brudu. Wan pisi psa baka dan orga di e luku owruwan nanga sma nanga wan beperking mankeri wan sani na skin, yeye noso ede fasi, kisi den wrokosani disi. A leisi disi na a orga Yepi De nanga a orga Een voor Twaalf ben de di kisi den wrokosani disi. A ministeria fu Wrokoa Fersi Makandra nanga NAKS gi wan syatu skoro di den kari Tai Anyisa gi mama di e go na skoro ete. Satra di psa de dan ofi ofi den tapu a syatu skoro disi, 12 mama di e go na skoro ete kisi papira na anu taki den sabi a sani. A marki fu a syatu skoro disi na fu leri mama di e go a skoro ete fu meki moni nanga kulturu a tapu wan switi fasi, so meki den kan yepi densrefi feni wan pikin pisi brede. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.